The poetry of earth, John Keats. The poetry of earth is never dead. When all the birds are faint with the hot sun and hide in cooling trees, a voice will run from hedge to hedge about the new mown made. That is the grasshopper. He takes the lead. In summer luxury, he has never done with his delights, for when he tired out with fun, he rests at ease beneath some pleasant weed. The poetry of earth is ceasing never. On a lone winter evening, when the frost has wrought a silence from the stove that thrills the cricket song in warmth increasing ever and seems to warn in drowsiness half lost the grasshoppers among some grassy hills. The poetry of earth, John Keats. The poetry of earth is never dead. পৃথিবীর কবিতা কখনো লোপ হয় না, বা পৃথিবীর কবিতা কখনো মৃত্যু ঘটে না। When all birds are faint, যখন সমস্ত পাখিরা হয় অবসন্ন বা ক্লান্ত, with the hot sun, প্রখর সূর্য তাপে, and hide in cooling trees, লুকিয়ে পড়ে শীতল গাছের শীতল ছায়, a voice will run, একটা কণ্ঠস্বর ছুটে আসে, from hedge to hedge, এক ঝোপ থেকে আর এক ঝোপে বা ঝোপ থেকে ঝোপে, অ্যাবাউট দ্য নিউ মৌন মেড, নতুন কর্তৃত প্রান্তরের মধ্য দিয়ে, দ্যাট ইজ দ্য গ্রাসহপার, এটা হয় সেই ঘাসফড়িং, হি টেক্স দ্য লিড, সেই নেতৃত্ব দেয়, ইন সামার লাক্সারি, গ্রীষ্মের বিলাসিতায়, হি হ্যাজ নেভার ডান, সে কখনো ক্ষান্ত দেয় না বা ক্ষান্ত হয় না, উইথ হিজ ডিলাইটস, তার আনন্দে, ফর হোয়েন টায়ার্ড আউট উইথ ফান, যখন ফুর্তিতে সে হয় ক্লান্ত, হি রেস্ট অ্যাট ইজ, সে আরামে বিশ্রাম নেয়, বিনিথ সাম প্লিজেন্ট উইট, কোনো মনোরম আগাছার নিচে। দ্য পোয়েট্রি অব আর্থ ইজ সিজিং নেভার, পৃথিবীর গান কখনো থেমে যায় না। অন এ লোন উইন্টার ইভিনিং, কোনো এক নির্জন শীতের সন্ধ্যায়, হোয়েন দ্য ফ্রস্ট হ্যাজ রট এ সাইলেন্স, যখন তুষার রচনা করে নীরবতা, নিস্তব্ধতা, ফ্রম দ্য স্টোভ দেয়ার, সেখানে উষ্ণ ক্ষেত্র থেকে, থ্রিলস দ্য ক্রিকেট সং, তীক্ষ্ণ ঝিঝি পোকার গান ভেসে আসে, ইন ওয়ার্মথ ইনক্রিজিং এভার, উত্তরোত্তর বাড়তে থাকা উষ্ণতায় বা ক্রমাগত বৃদ্ধিপ্রাপ্ত উষ্ণতায়, অ্যান্ড সিমস টু ওয়ান ইন ড্রাউজিনেস হাফ লস্ট, অর্ধতন্দ্রাচ্ছন্ন বা অর্ধ ঘুমে ঢুলু ঢুলু কোনো একজনের কাছে, সিমস টু ওয়ান কোনো একজনের কাছে মনে হয়, দ্য গ্রাস হুপার্স অ্যামং সাম গ্রাসি হিল, ঘাসে ঢাকা কোনো পাহাড় থেকে ঘাসফড়িংয়ের গান বা ঘাসফড়িংয়ের ডাক। এটাই হলো দ্য পোয়েট্রি অফ আর্থ কবিতার বাংলা অর্থ। Poetry of earth means music in nature, and the music in nature never stops. This is the theme that Keats develops in the poem. পৃথিবীর কবিতা বলতে বোঝায় প্রকৃতির গান, আর প্রকৃতির গান কখনো থামে না। এটাই হলো কবিতার বিষয়বস্তু, যেটা কবি কিটস বিস্তার ঘটিয়েছেন। The message of this poem is expressed in the following two lines. The poetry of earth is never dead, the poetry of earth is ceasing never. এই যে দুটো লাইন পৃথিবীর কবিতা, যেটা কবিতার শুরুতে কবি বলেছেন পৃথিবীর কবিতার কখনো মৃত্যু হয় না, আবার শেষ স্টেটের প্রথম লাইনে উনি বলেছেন দ্য পোয়েট্রি অব আর্থ ইজ সিজিং নেভার, পৃথিবীর কবিতা কখনো থেমে যায় না। তার এর মাধ্যমে কবি কিটস অ্যাসার্টস এমফেটিক্যালি, খুব জোর দিয়ে ব্যক্ত করেছেন, প্রকাশ করেছেন, দ্যাট পোয়েট্রি অফ নেচার অর মিউজিক ইজ প্রেজেন্ট ইন এভরি সিজন, প্রকৃতির কবিতা কিংবা প্রকৃতির গান প্রতিটা ঋতুতেই বর্তমান থাকে, অ্যান্ড উইল নেভার কাম টু অ্যান এন্ড, আর কখনো সেটা শেষ হবে না। সেটা হতে পারে প্রখর গ্রীষ্মের সময়,
কিংবা হতে পারে খুব কনকনে ঠান্ডার সময়। প্রকৃতির গান সমস্ত ঋতুতেই পরিবেশের মধ্যে একটা প্রাণবন্ততা নিয়ে আসে, একটা উচ্ছলতা নিয়ে আসে। এটাই হলো এই কবিতার বিষয়বস্তু। The type of the poem is sonnet, as it consists of 14 lines. It is a patriarchal sonnet, so it has two parts. The first part is octave and the second part is sestet. First part consists of first 8 lines and the second part consists of last 6 lines. It has certain rhyme schemes. For the octave, it is A B B A, and for the sestet, it is C D E C D E. The first question of the suggestion: identify the voices of the poetry of earth. The second part of the question is, how does Keats establish continuity through these voices? And the answer is, in the poem The Poetry of Earth, the voices of the birds, the grasshopper and the cricket are the voices of poetry. And the answer of the second part of the question, earth has its own music or poetry. Through these voices, the poet establishes continuity of the poetry or music. In hot summer, the birds, being tired, have taken shelter in cool shade of tree and stopped their singing. Just then comes forward the teeny grasshopper. It runs from hedge to hedge in the meadow. It takes lead in summer joy. Whenever it is tired, he rests beneath some pleasant weight. Thus the grasshopper keeps the poetry of earth alive. Then winter appears. Silence prevails everywhere in the winter evening, but the music of earth does not cease. The little cricket starts singing. Its songs brings warmth and joy to the earth. It breaks the silence produced by the winter. To a person half asleep, sitting beside the fire, the song of the cricket seems to be a continuation of the grasshopper's song. In fact, the music of the earth is continued throughout the year. The second question of the suggestion is, justify the title of the poem The Poetry of Earth. And the answer is, through the poem, Keats tries to establish the fact that the earth or nature has certain music or poetry, and it continues forever. In every season, nature produces music to continue the poetry of the earth. In hot summer, the birds, feeling tired, take shelter in the cool shade of trees. Then the grasshopper takes the lead to continue the music of earth. Being tired, the grasshopper takes rest beneath some pleasant weight. But the music of earth is never ceased. Then the winter comes and the frost brings silence everywhere. The cricket carries the music of winter and breaks the silence created by frost. The song of cricket brings warmth to the earth. Thus, throughout the poem, Keats celebrates the music of earth, so the title of the poem is appropriate.